penebangan pohon durian yang sangat berbahaya, teman. Jadi untuk videonya tadi juga tidak sempat kita buat ya, karena sangat berbahaya sekali, berdekatan juga dengan rumah, dan itu pun juga rumah warga. Nah, ini para sahabat kita yang membantu menarik tali tadi, teman-teman. Kami Bang Kayu berada di Kecamatan 4 Koto. Nah, itu sensornya satu lagi. Dan ini andalan saya nih, teman-teman.